Bonjour. Je viens d'apprendre avec une grande tristesse la mort de Mahmoud Bari, en France, mort parce que noir. Alors il semblerait qu'il ait été tué par des supporters algériens, j'en ai pas encore la preuve, mais de toute manière, ça me donne l'occasion de parler d'un phénomène qui sévit en Afrique du Nord et parfois aussi en France dans la diaspora, qui est celui de la négrophobie. À tous les Maghrébins et les Maghrébines, je tiens à vous rappeler que vous n'êtes ni saoudiens, ni norvégiens et encore moins martiens. Vous êtes africains et vous devriez être fiers de l'être, tout comme je le suis. Avant l'arrivée des Arabes et de l'islam, l'Afrique du Nord était donc africaine, juive et amazighe. Si vous n'étiez pas au courant, plongez-vous dans les livres d'histoire. Il est intolérable qu'en 2019, on puisse voir des Africains subsahariens maltraités, insultés, déportés en Afrique du Nord, voire même esclavagisés en Libye. Chaque fois qu'un noir est victime d'une insulte, d'un crachat ou d'un coup, c'est toute l'Afrique qui saigne. Nous sommes tous des enfants d'Afrique, sans distinction de couleur de peau, de religion ou d'origine ethnique. C'est vrai qu'il y a un vrai fossé entre les deux Afriques et il est temps de le combler. Pour cela, nous aussi, Maghrébins, nous devons reconnaître notre rôle dans l'esclavage intra-africain, assumer cette faute et demander pardon à nos frères et à nos sœurs subsahariens. Nous devons construire une Afrique unie, de Casablanca à Kinshasa en passant par le Cap ou le Caire. Une Afrique où il n'y a ni colons, ni colonisés. Une Afrique où chaque homme, chaque femme s'aime, se respecte et respecte son prochain. Une Afrique métissée, mélangée, où l'on célèbre la diversité. Une Afrique où chaque citoyen doit pouvoir se déplacer librement, sans visa, sans avoir peur de se faire déporter, sans avoir peur pour sa vie. Ma peau est blanche, comme vous pouvez le voir, mais le sang qui coule à l'intérieur de mes veines est noir. Je m'appelle Hicham Ayouch, je suis africain et fier de l'être. Et j'espère qu'un jour, le grand rêve panafricaniste de Thomas Sankara et bien d'autres verra le jour. Peace.